Rhyme and Reason. Mi amukeriwile ka nongonoko wa mina lowu nga thyiwa leswaku i Rhyme and Reason. Namuntlha ndzi lava ku mi tisela swihungwahungwani a hi nge xopeli minkhuluko kambe hi ta ya khandziya ehenhla ka risimu ra Doctor Dre featuring Snoop Dogg ri thyiwe ku i nothing but the G thing kusuka ka album leyi nga thyiwa ku Chronic ku nga album ya lembe ra 1992. Lexi xi hlamarisaka kumbe lexi xi nga xa nkoka hi risimu leri ra Doctor Dre a feature-aku Snoop Doggy Dogg nothing but a G thing, hi leswi Snoop Dogg a nga rhekhoda verse ya yena a ri jele. Ni sure hi swin'wana mo ka mi nga swi tiviku kambe before ni nghena ka ti-details mo ni mi twisa clip ya risimu ra Doctor Dre alongside Snoop Doggy Dogg nothing but a G thing a hi fambeni. One, two, three into the four. Snoop Doggy Dogg and Dr. Dre is at the door. Ready to make an entrance, so back on up. Cause you know we're about to rip shit up. Give me the microphone first so I can bust like a bubble. Compton and Long Beach together, now you know you in trouble. Ain't nothing but a G thing, baby. Too low death niggas, so we're crazy. Death Row is the label that pays me. Risimu ra kahle kusuka ka Snoop D-O-double G leswi swi endlaku ni tshikelela ka Snoop D-O-double G kumbe ni ku Snoop Doggy Dogg hi leswi hi minkarhi ya kona hi malembe ya vo 1992 Snoop Dogg a nga se cinca vito a ha ti vitana Snoop Doggy Dogg a nga se drop-a rito rin'we ka vito ra yena ku nga dog a sala ku i drop-e doggy ku sala dog se i tiveka hi ku i Snoop Dogg minkarhi leyi ya vo 1992 a tiveka hi Snoop Doggy Dogg. Xin'wani mi faneleke ku xi tiva hi album leya The Chronics i ku Doctor Dre i suke ka N_W_A kumbe ka ntlawa N_W_A a famba a ya humesa album leyi hi lembe ra 1992. N_W_A swo vula kumbe swi yimele ku Niggas with Altitude hi laha a fane a ya release-a album leyiwa ka Death Row Entertainment ivi then hi minkarhi ya kona a ku ri na verse leyi a lavaku Snoop Doggy Dogg a nghena a yi ba so hi nkarhi wolowo Snoop a khomiwa a khomeriwa ku va a kumeke a ri na swidzidziharisi swi endla ku se swi ta va impossible ku a va kona ka album ya Doctor Dre laha Doctor Dre a nga endla timinsi ta ku a fowunelana na Snoop va ri jele ivi a teka lexiya xa phone receiver a xi veka ka mic a rhekhoda Snoop a ri jele ivi a dlayelela hi verse leyi mi nga heta ku yi yingisa laya nothing but the G thing. Leswi swi tiyisisiwile hi producer ya vona leyi nga producer The Chronics Colin Wolf ku Snoop Dogg i ti tsalele ti-lyrics ta verse ya nothing but a G thing a ri ejele a tlhela a practice va ri kwale jele ivi loko se a ri ready Dr Dre a n'wi fonela leswaku va ta hetisisa milorho ya vona yo feature-ana track nothing but a G thing yi ve yin'wani ya tinsimu ta ndhuma no tlhela ti wina masagwadi kusuka ka album ya Dr Dre nothing but the G thing. Track leyi yi tirhe kahle na le ka ti-American Billboard Hot 100 laha yi nga humelela ka xiyimo xa vumbirhi America hinkwayo ka ti-chart ta le America ta nkoka kumbe ta ndhuma ta ti-Billboard loko ya ha ku release-iwa track leyi yi ve ka spot number 2 yi tlhela yi tirhisiwa ka tifilimi to tala swinene as a motion sound picture nothing but a G thing ya mani loko ku nga ri Snoop D-O-double G kumbe ya Dr Dre a karhi a fambisana na mani na Snoop D-O-double G. Nakambe risimu leri ri kume platinum hi ku certify-iwa hi va ka RIAA. Ku kombisa leswaku a ku ri risimu leri a ri na ndhuma misava hinkwayo. Leswi hi leswitsongo a ni lava ku zama ku avelana na n'wina swona kusuka ka swihungwahungwani swa mina hi risimu ra Doctor Dre kusuka ka album Chronic leyi nga release-iwa hi lembe ra 1992 a feature-a Snoop Doggy Dogg eka risimu leri. The Chronixx album nothing but a G thing. Mina a ni ri Ngomano Madlayisani A_K_A the international mega the radio smasher.